Tere, head kuulajad! Tänases loengus tuleb juttu regilauludest ja nimelt sellistest regilauludest, mis tihtipeale on jäänud tähelepanu alt kõrvale. Ja need regilaulud puudutavad seksuaaltemaatikat. Neid ei ole peetud sobivaks väga esitleda rahvuskultuuri ühe alaliigina. Ja minu tänane jutt siis koosneb võib-olla kolmest osast. Kõigepealt teen sellise pikema tutvustuse selle kohta, kuidas need laulud üldse on jõudnud meie rahvaluulekogudesse ja ka avalikkuse ette või siis ei ole. Teiseks siis pakun väikese ülevaate või sissevaate seda laadi regilauludesse ja kolmandaks siis väike kokkuvõte. Regilaulu teadupärast, ta on meie sellise kultuuri kõige omanäolisem žanr. Teadaolevalt ei ole kuskilt laenatud, vaid on sellisena kujunenud siin koos meie kultuuri ja keelega. Ja sellise poeetilise vormi toel on ta säilitanud paljugi vanapärast. Ja üldiselt arvatakse, et see võiks olla selline teadmiste allikas, mis peaks kõige ehedamalt kajastama eestlaste mõtte ja eluviisi. Ta on nagu selline eestlaste kultuurilise omapära üks nurgakivi. Samas, rahvaluule kogumine on toimunud sellisel ajal, kui meie ühiskonnas toimus teatav üleminek sellisest suulisest talupoeglikust kultuurist modernsesse kirjakultuuri. Ja see rahvaluule kogumine on nagu olnud selline teadmiste toomine ühest kultuurikeskkonnast siis teise. Aga selles teises moodsas kultuuris kehtivad hoopis teistsugused väärtushinnangud ja käitumisnormid. Ja kuna see kultuuri üks funktsioone ongi kehtestada väärtushinnanguid ja norme, mis on õige, mis anda oma hinnanguid sellele, siis on tekkinud ka tõrge selliste madalaks peetud seksuaalse sisuga laulude esitlemisel modernses euroopalikus kultuuris väärtusliku rahvakultuuri osana või rahvuskultuuri osana. Eks siis modernses kultuuris seksuaalsusest avalikult ei räägita, kuid rahvakultuur sellega paratamatult tegeleb. Ja kui mõelda nüüd nende praktiliste või tegelike või inimlike protsesside peale, siis kogumas kogujatel või nendel lauljatel endal või nendel kirjapanejatel on tekkinud tihtipeale küsimus, et kas selline häbitu selles moodsas kultuurikontekstis ikkagi nagu riivata või häbitu materjal ikkagi sobib meie sellesse rahvuskultuuri varamusse, kas ta sobib esindama meie rahvast või meie kihelkonda või meie küla või et kas minu perekond kiidab heaks, kui ma räägin, laulan selliseid laule. Et kus kellegi need piirid on olnud. Ja siis selle rahvusliku ärkamise ajal üks mu lemmike tsitaate, mida ma võib-olla olen varemgi teile näidanud. Johann Voldemar Jannsen püüdis meil juurutada euroopaliku kultuuri ja tema soovis, et regilauludest ikkagi loobutaks. Nagu ta siin ütleb, et seda sugust laulu võib kõrtsi ukse ees ja külagi ei peal laulda, aga ta ei sobi
et see on nagu joodikute laulmine ja ilmselt ei ole see nagu põhjuseta. See tema suhtumine, sest et vaadates meie rahvaluulekogusid, on sinnagi ikkagi jõudnud küllalt palju sellise seksuaalse sisuga laule, mis tõepoolest nagu sellesse jansenliku kultuuripilti ei sobitu. Ja kuidas ma ise selle teema juurde sattusin? Ma kirjutasin artiklit hällilauludest ja selleks vaatasin, noh, kuna neid sellel hetkel ei olnud võimalik meie regilaulude andmebaasist nagu päringuga kätte saada, siis ma otsustasin, et ma hakkan järjest läbi vaatama Jakob Hurda rahvaluulekogu. Ja seda sirvides selgus, et neid seksuaalse sisuga laule on märksa rohkem kui meil hällilaule on. Aga need on nagu maha vaikitud või kõrvale lükatud erinevatel põhjustel või tähelepanu alt välja jäetud. Et seal on selline moraalne tõkke olnud. Et võrreldes Janseniga, siis Jakob Hurt oli siuke tõsine teaduse mees. Tema teadusliku lähenemisega ta ikkagi soovitab inimestel, no kui ta korraldas selle suure rahvaluule kogumise kampaania, kena ja kauni rahvaluule kõrval kirja panna ka inetumaid asju. Ja ikkagi üleskirjutajad on neid kirja pannud ja siis ikkagi küsinud, et kas need ikka sobivad meie vanavara aita, et kas need võib-olla ikkagi ei sobi või antke teada. Ja Jakob Hurdal muidugi endal juhtus sekeldusi sellepärast, et kui ta avaldas vanakandle esimeses köites eraldi obsöönsete regilaulude peatüki, kui muidu olid regilaulud tõlgitud saksa keelde, siis need laulud olid tõlgitud ladina keelde, et sellest aru saaksid ainult siis tõelised õpetlased. Ja siis tekis suur pahandus sellega, sest tõelised õpetlased, kes olid neid laule lugenud, ütlesid, et mille peale siis teadlane seda riigi raha raiskab või umbes. Jakob Hurt oli ju teaduste akadeemia liige ja et, no, et kas siis sellise no, moraalselt hukutava tegevusega peaksid teadlased tegelema. Aga ikkagi võib öelda, et tänu Hurdale meie rahvaluule kogumises selline teaduslik vaateviis on püsinud ja folkloristid siis no, võib-olla küll mitte alati, aga üldiselt on kirja pannud ka sellised teated või laulud, mis nende enda moraalse maailma vaatega võib-olla vastuollu lähevad. Ja siis veel üks episood, et 50. aastatel toimus rahvaluulearhiivis läbiv tsenseerimine. Sellest on teinud oma magistritöö Kaisa Kulasalu ja muulgas lisaks nendele ideoloogilistele libastumistele tõmmati maha ka amoraalseks peetav folkloor. Ja see kindlasti siis mingi aeg vähemalt pärssis ka selle sedalaadi seksuaalse sisuga rahvaluule kogumist. Ei olnud ju mõtet kirja panna seda, mida see, no, mis keelatud on või mis maha tõmmatakse või mis pahandusi võib tekitada. Ja edasi, kui need laulud on nüüd no, arhiivi korralduses, meil on ju kombeks, eks ole, selleks, et üldse need materjalid oleksid ligipääsetavad, selleks tuleb neile koostada sisukirjaldused või üles leitavad, et siis tuleb teha selline arhiivisüsteem, klassifikatsioon, kuidas inimene leiab arhiivist teda huvitava materjali üles. Aga siis need seksuaalse sisuga laulud on tüpologiseeritud nii-öelda haruharva. Seal on tihtipeale, noh, kas ei olegi midagi märgitud selle tüübi või žanri nimeks või siis on märgitud lori.
ja on ka mõned tüübi nimed siis pandud, et mis nagu asjast ei räägi, aga siiski ümberütlevalt vihjavad selle tegevuse sisule. Nagu kuuske kuivama ja ei enne laulatust. Mida enne laulatust ei tohi teha seda, see tüübi nimi ei maini. Aga siiski nagu parem olgu nad siis kuidagigi liigitatud. Aga nagu öeldud, neid laule ei, on väga raske üles leida, sellepärast noh, meil on praeguseks regilaulude andmebaasis on 100 000 regilaulu ja siis peab lihtsalt kasutama sobivaid otsisõnu. Et loriga tuleb üsna palju välja, aga noh, mida rohkem neid lugeda, seda tuttavamaks need laulud saavad. Ja siis üks otsekohene tüübi nimi on ka, et teopoisi tillike, et till võibolla ei ole olnud siis nii vastumeelsust tekitav sõna kui need muud, millest, mida regilaulud siiski üsna otsekoheselt mainivad. Et regilaulu paralleelismile on iseloomulik see, et esimeses nii-öelda peavärsis öeldakse ära see asja mõte ja siis teised värsid poeetiliselt kordavad selle esimese värsi sisu või isegi loovad sinna poeesiat juurde. Ja siis ongi nii ka nende seksuaalse sisuga lauludele iseloomulik, et see esimene värs ütleb otsekoheselt ilma häbenemata ära, millest juttu tuleb ja siis need järgmised värsid tihti peale on siis need, mis annavad edasi seda poeetilist kujundlikkust. Ja muidugi ka teaduses on ja väljaannetes on seda teemat üldiselt välditud. Noh, et mitte minna konflikti avaliku moraaliga, et ka uurija ise ei peaks häbi tundma, et ta tegeleb sellise kahtlase teemaga. Et üldse see uurimissuund või folkloristika ei kaotaks oma tõsiselt võetavust. Ja siis ka, et materjal sobiks näiteks koolilastele või ka siis sinna rahvuslikku kultuuripärandisse. Ja nii ei olegi meil sellest suurest ja mitmekesisest teemarühmast eriti palju uurimusi kirjutatud ja ka väljaannetes on noh, neid tekste esitatud valikuliselt väljaarvatud siis tõesti see vana kannel, mis on regilaulude, meie regilaulude akadeemiline väljaandeseeria, kus on avaldatud siis kõik ühest kihelkonnast pärit regilaulud. Et nendes on ka need kahtlasemad laulud sees. Ja noh, siit me näeme, et need moraalsed sellised valikud või tõkked või väärtusinnangud mõjutavad kultuuri edasiandmist mitte ainult nagu isiklikus suhtluses, vaid ka sellises institutsionaalsest teadmiste edasiandmise protsessis. Ja see puudutab nii noh, sellist isiklikku tunnetust kui sellist institutsionaalset või ühiskondlikku tasandit. Ja nüüd ongi siin selline vastuolu, et kui folkloor nagu oma olemuselt on selline maha surutud tunnete või asjade väljendamise kanal, millest muidu võibolla ei ole sobilik rääkida, siis kui me need nüüd kirja paneme ja arhiivi paneme, siis nad just kui muutuvad osaks sellest meie rahvuskultuurist, mis peaks olema ilus ja selline nunnu. Et siis ja ka folkloristika, eks ole, oma tegevusetega ta paratamatult kujundab seda pilti, millised on eestlased, milline on meie, eks ole, rahvuskultuur ja kui seal nüüd
leidub midagi sobimatut, mida folklorist ise ei tahaks nagu tulevikku edasi anda või mida ta tahaks maha vaikida, siis temal tekib nagu selline sisemine konflikt, et see seksuaalsus on nagu selline võrdlemisi helge teema, aga meil on ka ju pärimust vägivallast ja loomapiinamisest mitmesuguseid selliseid tumedamaid teemasid on ka, et folkloor on nagu ühest küljest võimaldab seda välja elada, aga teisest küljest siis nagu peab vaatama, et siis need inimesed või inimrühmad kuidagi halba kuulsusse ei satuks, kes seda ennast välja on elanud läbi folkloori, läbi selle kultuuristamise või kultuuripärandiks muutmise protsessi. Noh ja, et kui me räägime siis Eesti kultuuri kaitsmisest, et kas me siis peaks kaitsma ka kõiki väärnähtusi ja sellised laiemad küsimused siin. Aha, aga nüüd jõudsime laulude juurde. Et esimene suurem lauluterühm on siis laulud ja motiivid suguelunditest. Et kõigepealt siin on mõned näited, ma ei hakka neid näiteid ette lugema. Sellest on kahju küll nendel, kes edaspidi hakkavad kuulama neid helisalvestusi, aga pole parata. Et nagu peab arvestama, et ka minul endal on sellised sisse kasvatatud moraalsed normid, millest ma ei saa üle astuda, kui ma siiski tutvustan teemat, mis on meie rahvakultuuris oluline. Kuidagi peab lahendama selle vastuolu. Et mõned laulud on siis tõesti selline puhas poeesia ja siin peab ka ütlema, et need teemad, mis ma siin nüüd eraldi olen välja toonud, et nad võivad olla kattuda oma vahel või olla laulus üks jupp ühte ja teine jupp teist, et ma olen siin lihtsalt välja valinud nendesse näidetesse enamasti lühemad katked, mitte ei ole esitanud tervet laulu. Siis on suur teemarühm, kus suguelund on kas liiga suur või liiga väike ja need laulud räägivad ka sellega seotud muredest. Ja see puudutab nii, on jah, ka naissuguelundi kohta selliseid laule, aga enamasti või suuremalt jaolt siis on see oluline meeste puhul. Ja üldiselt ka selles eelmises peatükis näidatud poeetiliste kirjelduste puhul ikkagi need ilusamad kirjeldused käivad meessuguelundite kohta. Et naiste omadest või naise kehast üldse räägitakse suhteliselt harvemini. Ja siin ongi erinevaid muresid, et kas siis see meeste riist on nagu liiga pikk, et sellega ei saa metsas käia või siis on ta liiga väike, siis külanaised naeravad ja tõesti ka pulmalauludes on siis vaadatud seda, et kui kaunis või suur, siis on mees suguelund. Ja mõnikord need saavad külma, siis Eesti regilaulus on olemas selline laulu
struktuur nagu korduslaulud, kus tavaliselt noore inimesega juhtub mingisugune õnnetus, halb asi ja siis tema läheb koju, kurdab oma vanematele, seda lugu räägib kõik, mis temaga juhtus ja vanemad siis leiavad alati mingi lahenduse või lohutuse, et ka suguelundeid puudutavad laulud on tihti sellise struktuuriga. Et siin see sama, et sain külma ja siis lähen koju ja siis saan vanematelt mingi lohutuse või lähen sepa juurde ja räägin, mis minuga juhtus ja palun sepal teha kõvem till. Nii, siis on hulk laule sellisest fantastilistest suguelunditest. Kui need on liiga suured ja rasked, siis võib need kepiga selga võtta näiteks. Et need on võimalik varastada, need on võimalik, nagu siin oli juba mainitud, kuuske kuivama panna, kui liiga märjaks saab. Või siis asendada kunstlikuga. Mul on siin üks helinäide ka, ma loodan, et see läheb tööle. See on Liisa Kümmelilt. Ta on küll natukene võib-olla uuema stiilis, aga siiski regilaulutekst, mis nüüd on ka oma olemuselt korduslaul, et siis tüdrukuga juhtub, ta läheb metsa ja jääb magama ja temaga siis juhtub selline õnnetus, et tema siis see asi varastatakse ära. Ja siin nüüd siis see keskmine näide on siis hoopis, et Liisa Kümmel on torist, aga siis keskmine näide on hoopis teisest kohast selle laulu siis nagu teise poole näide, et siis ta läheb koju ja siis ema lohutab, et saame uue teha. Vaatame, kuidas see kõlab. Läksin hullu murakille, muile maile madarille. Neid ma kissin konksuga. Tüü mind raske väsiteles, päike pala painuteles. Istusin mättale, pannin pia paku peale, kaela kase kännu peale. Uinusin magama. Tulli tuul ja tõstis tormi, tõstis üles leidi enda, ei järkand üles. Ülapoisi võttis korra, teine võttis teise korra, kolmas viis koguni ära. No näed, siin teeb Liisa Kümmelil on külapois, amblas on vares. Selleks, kes ära varastab asja. Ja siis mul siin head näidet ei ole, aga tihti peale ka siis meessuguelund pannakse seda siin päeva aja nõjale päeva paistele. Nagu sirguma või paisuma. Et oleks hea võtta. Nii. Siis teine selline regilaulule iseloomulik joon on see, et räägitakse ka asjadega või nähtustega, mis meie tänapäevases maailmas on üldiselt elutuks peetavad ja millega ei vestelda. Ja mida ei peeta nagu iseseisva mõtlemis- ja käitumisvõime omanikeks.
Ja sama, no et tihti peale näiteks nad ka lauludes või sa võid kiita oma käsi või jalgu, et nad on nagu hästi toimetanud. Või siis kiidad neljapäeva või kiidad põldu. Või üks minu lemmik näide oli, et kui mees läheb magama, siis ütleb, et tere sisse ase ja tere minu vana kasukas, et sa võid oma vana kasukaga rääkida. Aga samamoodi sa võid rääkida oma suguelunditega. Ja sa võid teda saata näiteks tööd tegema, puid raiuma. Ja siis muidugi osades lauludes see nii-öelda personifitseeritud või iseseisev suguelund on, seda võib käsitleda nagu metonüümsena, et ta esindab nagu seda tegelikult seda inimest, kellest räägitakse, aga et siis on valitud selles kontekstis see inimese oluline keha osa teda esindama. Et siin on mitmesuguseid lugusid mees- ja naissuguelundi omavahelist suhtlemist. Küll nad kaklevad, küll nad nagu meelitavad üksteist. Ja nii mees kui naissuguelund võivad käia iseseisvalt reisimas, kas Moskvas või Olomaal või Virumaal. Oh jaa. Nüüd siis teine suurem selline ja väga suur ja lai ja mitmekesine rühm on laulud, mis just kui väljendavad erinevaid hinnanguid ja suhtumisi seksi ja üldse ihulisse läbikäimisse. Ja muidugi ka noh, et need ei ole, nagu ma juba mainisin, need ei ole lahutatavad nendest teistest teemadest, et siin ka sisaldub neid poeetilisi kirjeldusi ja esimene siis alateema on sellised ihad ja igatsused ja need puudutavad noh, mõlema sugupoole unistusi, fantaasiaid, aga mis regilaulus nagu silma jääb, et pigem siis ikkagi on need ihade väljendajad naised, tüdrukud, naised ja poisid on siis pigem sellised nagu vastuseised või tagasihoidjad. No meie sellise euroopaliku kultuuri seisukohalt natukene ootamatu lähenemine, et kõik on nagu just kui teisipidi. Ma panen ühe selle helinäite ka. Oi, mul jäi eelmine helinäite panemata, ma lasen ikka selle kõigepealt. Siin üks naine räägib sellest, laulab ikkagi. Üks lühike laul, mis naine laulab mehe laulu Pärnumaalt. Oi. Nii, proovin uuesti panna. Nii. Et
Ma loodan, et kostis siin meie juures küll üsna vaikselt, aga oli näha, et laulik ikkagi ei kõhelnud, ta oli enda sisemise otsuse teinud, et ta laulab selle laulu ära, aga endal tuleb ikkagi naer peale, et laulab sellest naljakat laulu. Aga siis ansambliga Väike Hellero tegime möödunud aastal sellise väljaande regilaulu lugu ja seal on ka üks laul, kus poiss siis tõrjub tagasi tüdruku lähenemiskatseid. Ja ma lasen teil seda ka kuulata. Siis on 2,5 minutit kuulamist. Päris pikk laul. Kirjub neidu, karjub neidu, kirjub neidu, karjub neidu, kirjub kinni võttes saagi, kirjub kinni võttes saagi, karjub kaisu heites saagi, karjub kaisu heites saagi, saab aga lattu lausu sõna, saab aga lattu lausu sõna, saab aga põhku põleviga, saab aga põhku põleviga, neiu peiult ta küsima, neiu peiult ta küsima, mis seal püksis pöörd, pööreneksi, mis seal püksis pööreneksi, või seal katsus karganeksi, või seal katsus karganeksi, kas on puu või on pulka, kas on puu või on pulka, kas on luu või on luisku, kas on luu või on luisku, ei ole neiukene, ei ole neiukene, ei ole puu ega ole pulka, ei ole puu ega ole pulka, ei ole luu ega ole luisku, ei ole luu ega ole luisku, lihalik siin liigutab ja lihalik siin liigutab ja vaimulik siin välgutab ja vaimulik siin välgutab, see sine püksis pööreneksi, see siin püksis pööreneksi ja sine kaltsus karganeksi ja siin kaltsus karganeksi, ehk võid peiukene, ehk võid peiukene, ehk võid päästa püksi pööri, ehk võid päästa püksi pööri, ehk võid lasta lappi alta, ehk võid lasta lappi alta, ei või ellakene, ei või ellakene, ei või päästa püksi pööri, ei või päästa püksi pööri, ega või laska lappi alta, ega või laska lappi alta, enne kui papp on paari pannud, enne kui papp on paari pannud, kirju kuube kuulutanud, kirju kuube kuulutanud, laia mantel laulatanud, laia mantel laulatanud, sini mantel seletanud, sini mantel seletanud. See laul siis nagu lugeda võib Vändra kihelkonnast pärit. Aga läheme edasi ja vaatame, mis meil veel on. Aha, siis on siin hulk laule, abielu sellistest lihalikest rõõmudest, et need on pulmalauludest kindlasti enamus ja ühest küljest siis nagu kirjeldavad seda, kui hea elu nüüd naisel hakkab, et ta ei pea enam muretsema, et kuidas saaks noh, siis ütleme seksuaalseid naudinguid. Mul jäi siin ennem ütlemata nende laulude juures, mis oli siis suguelundeid kirjeldavad, et tõesti see mees suguelundi üks poeetilisi sünonüüme on siis naiste naljapulk ja et tõesti nende funktsioon on ka regilauludes olnud siis naistele rõõmu valmistada. Ja siin ka
Kaks sellist näidet. No ma arvan ka, et pulmalaulude hulka kuuluvad Eesti eri otstest, kuidas mees siis saab või ei saa endale naist või naine valib omale meest lähtuvalt sellest, mis tal püksis on. Aga siis muidugi on ka regilauludes lisaks sellele helgele ja naudingulisele poolele ühest küljest hoiatusi soovimatu ligitikkuja eest ja siis need laulud, kuidas laulutüüb suisa suud, kus tüdruk kohtabki tõesti metsas meest, kes talle ligi tikub ja tema võtab ja kätte ja tapab ta ära, sest sellise üldise arvamuse kohaselt oli igal naisel metsas nuga kaasas ju, millega soovimatu tülitaja ära likvideerida. Aga siis ja sellised on ka õpetuslaulud, et tulebki siis nagu poisi pea puruks lüüa. Et hoia kivi valmis. Aga siin siis see teine näide, kus metsas tuleb poiss vastu ja hullus nõelab, siis see lõpeb sellega, et ikkagi kõht hakkab kenasti kõrgemaks minema. Et tõesti sellest lihaliku suhte tagajärgedest ka ikkagi räägitakse neis lauludes. Ja ka sellist halvustamist on liigse seksuaalsuse pärast, et seda pannakse tihti peale pahaks ikkagi naistele, noortele naistele, neidudele. Et pulmas kontrollitakse, et ega neil pole titet tiiva all ja et ega neid pole liiga palju musserdatud. Ja teisest küljest siis nendes pulma sõimamislauludes võivad ka vanemad inimesed teine teisele või need pulmalaulikud öelda seda ja teist ja võivad öelda nii pruudi kui peigmehe kohta. Ja siis meeste puhul see sõimamis või halvustamis objekt on siis see, kui teda on nähtud loomaga vahekorras olevat tihti peale. Ja siis veel selline viimane laulurühm, mis on siis otse neid suguakte kirjeldav. Siin on mõned näited, aga neid on tegelikult rohkem. Nad on põimitud tihti peale teiste laulude sisse. Näiteks üsnagi levinud laulutüüp on põlvist põdema, et noormees siis võtab omale naise ja siis alguses on kõik kenasti, aga siis kui läheb aastakene mööda, siis millegi pärast naine hakkab haigeks jääma. Ja siis ta läheb, küsib siis targemate inimeste käest, et milles siis nüüd äda ja siis nemad siis nagu kirjeldavad, et näe, mis sa tegid temaga, et kuidas sa olid temaga, seal siis nüüd sa pead ise teadma, mis sa tegid temaga. Ja sisaldab ka sellist suguelu kirjeldust, aga siis on ka mõngaid täitsa selliseid pornograafilisi episoode.
ja ka siin selliseid fantastilisi pilte, eks siis tuhat titti, mis on siis lõuna-eesti keelne meessuguelundi nimetus. Siin te olete juba nendes näidetes näinud erinevaid nii otseseid kui ümberütlevaid väljendeid. Et siis selline fantastiline pilt ja siis ka eks ole see keskmine näide, kus noormees, kellel ei ole kaasat veel, räägib, kuidas tema kuuleb, noh, eit, taadiga, vend, noorikuga, et kuidas nemad on siis omavahel seksuaalsuhtes. Et kui meie peame siis seda nii-öelda privaatseks omaette toimetatavaks asjaks, siis taluperes ju elasid tegelikult kõik väga lähestikku, tihti samas ruumis või vähemalt kuuldavas kauguses. Ja palju rahvast ühes majas koos, suur pere. Ja need tegevused olid kõik vähemalt, kui mitte näha, siis kuulda. Ja seda siis see laul siin kirjeldab. Et näed, mina olen üksi ühte puhku. Aga teised... Ja siis veel selline abielu rõõmude kirjeldus või mehe kiituslaul, et näed, et iga kord kui tuli, siis ikkagi hea mees ajas jalga minu peale. Ja nüüd siis kokkuvõtteks. Et teadaolevalt meie regilaulud üldiselt ei räägi sellisest romantilisest armastusest või armukadedusest või kõrvalsuhetest või mida siis sellises uuemas riimilises rahvalaulus ja ka ballaadlikus kihistuses siiski on, et regilaul kuulub selles ajajärku, kus mis nagu hoolitseb kogukonna heaolu eest ja need isiklikud tunded nagu jäävad tahaplaanile, et ka pulmad on nagu selline sugukondade omavaheline kokkulepe, kus siis need isiklikud individuaalsed tunded jäävad nagu kõrvaliseks, et räägitakse pigem selle meeste ja naiste suhete sellisest praktilisemast küljest. Ja siis teine, siis mis tõesti nagu silma torkab Eesti regilaulu puhul, on see, et neis on pigem naised need, kes väljendavad oma soove ja ihasid. Ja selliste ihaldusväärsetena kujutatakse regilaulu tekstides pigem ja nagu eksponeeritakse pigem meeste kehasid ja neid kauneid siiruvirulisi suguelundeid. Et kui me mõtleme, et siis regilaulu pornoajakirja kaane peal oleks kindlasti mitte naise keha, vaid siis mehe privaatsemad osad. Ja siis veel see tähelepanek, et me oleme harjunud siis seksuaalsust pidama selliseks privaatsfääri või omaette varjatud tegevuseks või nähtuseks. Aga nüüd, nagu ma juba mainisin, eks ole, selles talupoja ühiskonnas ei võib-olla ei ole võimalusi olnudki nii suureks privaatsuseks ühest küljest ja teisest küljest siis
kui see teema juba on toodud laulu, siis ta on toodud nagu avalikkuse, et siis ta väljendab selliseid sotsiaalseid hoiakuid, norme, suhtumisi, õpetusi, kuidas käituda, mis on väärtuslik, mis ei ole, et see nagu toob selle teema, no kas toob, võibolla meil on tegelikult äärmiselt vähe andmeid talupoegade maarahva seksuaalsusest, sellest käitumisest. Et me ei teagi öelda, et kui privaatne see on olnud või avalik, kui palju sellest on räägitud, kui palju see on olnud tabuteema, me võime ainult teha oletusi, noh, paljudes kultuurides, eks ole, seksuaalsus on ikkagi tabustatud ja sellest räägitakse nagu, sellest rääkimine võibolla ei ole nii, seda võibolla ei tehta igal pool, aga just see folkloor igal juhul või see selline kunstiline vorm annab võimaluse rääkida ka nendest teemadest või väljendada ka neid teemasid, millest muidu ei ole sobilik rääkida. Ja kuigi nüüd siis regilauludesse on kokku pandud erinevatest ajastutest või sinna on nagu kokku kuhjunud erinevatest ajastutest pärit suhtumisi ja väljendusi ja noh, et see poeetiline vorm nagu hoiab ka selliseid vanemaid väljendeid, siis annavad need ikkagi sellist väärtuslikku infot või vähemalt vihjeid selle kohta, milline on olnud eestlaste seksuaalsus ja kaudsemalt ka siis ühiskonnakorraldus. Et kui me näeme, et lauludes naiste ja meeste rollid on võrreldes siis moodsa ühiskonnaga oppis vastupidised, et siis meil kohe saab tekida ka küsimus, et kuidas siis on nende, noh, nagu Foucault oma uurimustes ütleb, et seksuaalsus on üks võimusuhete või sellest rääkimine või sellesse avalikult suhtumine on üks võimusuhete väljendamise viise, et kuidas siis on, millised on olnud need meeste ja naiste sotsiaalsed rollid selles talupoja ühiskonnas. Ja et mitte jätta muljet, et see teema on nagu täiesti käsitlemata, siis tõin siia välja ka mitmesuguseid noh, lugemist ja kuulamist, et tõesti Arvo Krikman on teinud eraldi peatükki, kirjutanud oma õppematerjalides obsöönsetest mõistatustest ja just. Ja mulle jäi ikkagi meelde, et tema siis tegi seal erinevaid statistikaid, kus neid on kõige rohkem ja kus neid on vähem. Ja siis see statistika päädis hüüatusega, et ja kõige rohkem oli selliseid mõistatusi minu kodukihelkonnas Simunas. Et regilaulude kohta me ei saa teha sellist, praegu sellist statistikat, sellepärast, et lihtsalt need laulud ei ole otsinguga leitavad ja 100 000 laulu läbilugemiseks puudub lihtsalt aeg ja võimalus või mõttekus. Aga siin, et neid laule lugedes on ikkagi ilmne, et need teemad on olnud käibel üle maa, üle kogu kõikidest nagu nii lõuna kui Põhja-Eestis, nii saartel kui Lääne-Eestis. No, et praeguste nende näidete põhjal võibolla siis Haljala oleks see kõige rohkemate näidetega koht,
aga kindlasti regilaulude puhul tuleb arvest, noh, et mõistatuste puhul võib-olla see tõrge neid kirja panna ei ole olnud nii suur, aga regilaulude puhul lihtsalt tuleb see nende kirjapaneku sagedus sõltub sellest, kui õnnelik on see juhus esitaja ja kogu ja sellise kokkusattumise kohta, kes oleksid valmis siis neid selliseid laule siis ka rahvaluule kogudesse saatma. Ja siis Andreas Kalkuniga oleme koos pidanud mitmeid ettekandeid sellel teemal ja ka siis kirjutanud ühe artikli, kus ka neid laulude erinevaid rühmi ja võib-olla ka nende rohkem nende siis funktsioone vaatame. Et noh, nagu öeldud, et muist laule seostuvad kombestikuga, muist mingisuguste maagiliste toimingutega, et ja see artikkel ilmus Vikerkaares juba head mitmed aastat tagasi ja ka Andreas Kalkun on selle teemaga tegelenud ja kirjutanud mõned artiklid või vähemalt ühe artikli ja siis ka Eesti Rahvaluule arhiivi YouTube kanalil võib kuulda ühte videoloengut temalt. Ja teine tore videoloeng seal samas Rahvaluule arhiivi YouTube'is on Taive Särjelt, kes ei räägi küll otse regilaulust, aga räägib labajala lauludest, mis on ka hästi nagu sellise seksuaalse alatooniga ja selgitab tõesti selle seksuaalsuse tähtsust nüüd rahvakultuuris või noh, et see on olnud sellist viljakust siiski toetav, mis on olnud äärmiselt oluline kultuuriline väljendus. Ja laiemalt talurahva seksuaalsusest ja siis talurahva ja ka siis mõisnike suhetest on kirjutanud Merili Metsvahi. Ja tema artikleid on nii mitu erinevat, et neid saate vaadata Eesti Teaduse infosüsteemi kodulehelt. Ja sellega lõpetaksin tänase jutuajamise. Loodan, et see võis teid rõõmustada. Ja noh, et siis need kõhklused on ikka, et kas ikka maksab edasi kirjutada või ei, et kuidas teile kasulikum on. Aitäh kuulamast!